Пӗлтӗр ҫулталӑк тӑршшӗпе Чӑваш Республикинче умлӑ-хыҫлӑ темиҫе ача пахчи уҫӑлчӗ. Халӗ вара Шупашкар хула строительствин канашӗнче ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклесси ҫинчен сӑмах пуҫарчӗҫ. Пӗлтӗр Шупашкарти Гладков урамӗнчи микрорайонта ҫӗклеме палӑртнӑ ҫӗнӗ шкул проектне суйласа илме аукцион йӗркеленӗ. Архитектурӑпа хула строительствин управленийӗ ҫакӑнта 1100 ача вӗренмелли пӗлӳ керменӗ тума тӗллев лартнӑ. Тупӑшура «Стройпроект» холдинг фирма хӑйӗн проекчӗпе ҫӗнтерме пултарнӑ. Вӗсем унта вӗренӳ класӗсемсӗр пуҫне икӗ спортзал тата бассейн тума шутласа хунӑ. Пӗр класра 25 ача вӗренмелӗх вырӑн тӑвасшӑн. Анчах ҫамрӑк архитекторсен шутласа хунӑ ӗҫӗ нумай ыйтусем ҫуратрӗ. Машина лартмалли лаптӑкран пуҫласа вӗренӳ корпусӗсем мӗнлерех вырнаҫни таранах. Шкул ҫуртне лартмалли вырӑнӗ те меллех мар. Мӗншӗн тесен уйӑрса панӑ лаптӑк нумай хваттерлӗ ҫуртсемпе Лакрей вӑрманӗн ҫырмисен хушшинче вырнаҫнӑ. Проектпа ӗҫлемелли пайтах тесе йышӑнчӗҫ. Ларура тата тепӗр пӑхса тухнӑ ыйту хулари музыка училищипе ҫумӑн Лебедев ячӗллӗ интернат шкулӗн пултаруллӑ ачисене валли хушма ҫурт тӑвасси. Ҫак проектпа та ӗҫлесе пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пырочкина, Александр Петров.